26 Asrambari constituency ni West Champahawa ni Mayung Kwthwi yo takhuk Rati Ranjan ni bupha thwi thangnai late Mongol Debbarma ni 13 din ni chubachu khlaikha. Chubachu khlainai rok West Champahawa ni Tipra Motha ni member song tei thangwi manjakha Tipra Motha ni Khowai district ni working president takhuk Torit Debbarma. Hambai, chini media person rokno, tini aswk watwi kwbangma sa, ekdom phungni sijak watwi wajak, chwngbo dibor ni digi phaina hin naimani no phaimaliya, watwi ni darai tobo phano watwi bisingo song phailaikha, chwng chini sak baksa jotono chini Tipra Mothani wngwi chini oroni member rok tongmaio, chini Poschim Champasarani leader jotono kuplung, hwnkhe chwng kisa misa khe thumlaiya koi chini o area ri no bwta hinjago dara bo thwijakmani, yagulo o swngcharno yakar kwlangkha hinkhe chwngbo Maharaja ni dagmano chwng joto jaga no chubalai tongo. Oro chuba bo tei kaisa jaga man bo chwng aro no kisa misa chubai tongo. Chwng sara bosor je tongsano chwng chubai bo thanai. Hinkhe chwng je mansak chwng tini oro mairum kisa rwphaikha, alu rwphaikha. Hinkhe borokno bong bwsla khoroktham tongo. Borokno kisa misa chubana hinwi chwng tini chubana phaimani. Hinkhe joto sana kwrwi aswkno. Takhukmo kami bo jaga kwlai khe nok chubachu khainai. Poschim Champasarani no area kwlaio, borok khai Purbo ADC village ni kwlaikha BC Hatimara. Paran bumung khe? Paran bumung Hatimara, Champar PS ni gana. Puilano chini social media no hambai, tei chini media person no hambai. Chwngno obo hai watwi jora phaiwi chwngno bwsa logi rwma bagwi. Chwng tini 26 Asrambari ni wngwi chini West Champasora o kaisa chubachu khaina phaijak. Oro chini tabuk Rotis Bil Babu, Mongoljoy Debbarma Chakra, bo o swngcharno yakar kha. Chwng tini o bongni nukhungni kok khnaui chwng chini Tipra Mothani wngwi bong nukhungo chwng kaisa chikonsa chubachu khaina phaikha. Oro chubachu khaina wngkha chwng West Champasorani no, oro chwng nukha na chini oro gana o chini takhuk Gonjon song tei Nindu song tei chini borok Sukumar song, Mano Khuichal song, Onti song tongbaio, tei kwbangma tongo baksa phaiya rok, chwng jotono kwrwini bisingtwi phano rang jono kisa misa chubachu, rang rilaiwi chwng tini mairum tei alu kisa misa chubachu khaikha. Chwng kwbang rina muchung phano, chwng bwkhale tongo hai phano chwng usuk enbole kisa chubachu khlaikha. Chwng saimano hai, bongni nukhungo tini tei kiphil khai khna khe bongni 13 din eba sraddho. Aswkno hambai.